Lokal. Pinalagipan ni Dr. Samantha Licudine, City Veterinarian iti syudad Tilawag dagiti pet owners as iputanda ken taraknenda kumaamin a tarakenda nga aso kalpasan nga dagiti reklamo ana impektaran dagiti taraken a kalding a maipagarup a kinagat dagiti aso nga ada iti rabies na ibatan ti doktora a makapaalarma iti kasto a senaryo kapot mabalinen a maiyakar dagiti sumagmamano a sakit ti animal iti tao. Yes po, confirmed na po. So that same day, namatay ng hapon yung goat. So inautopsy namin o necropsy sa veterinary term. And yung baga niya, ang striking observations, yung labi niya is sugat-sugat. Yung mata niya medyo namamaga. Going down sa lamang loob, yung baga punong-puno ng dugo. Tapos yung isang segment ng kanyang large intestine, maraming naka-embed na parasite na parang encysted parasite, nakabalot yung organism, tapos nakapatong, naka-embed sa lamang loob niya. Kabayatan nakit imbatad ni Kapitan Rodolfo Duldulaw, Kapitan iti Barangay Kamanggaan iti syudad Tilawag, nga dan iti plano daw pan agtiliw kan iti wala nga aso ken bagaan dagiti pet owners nga agbalinda kuma a responsable. May pagip ka dagita stray dog, sir. Ada plano minga talaga nga kwa da kami kada city veterinary. Ada no tayo naka-schedule nga mamami pinagsursor kada kwa dagat no open damit nga agtiliw no ko atay sungarot ti trabaho damit Iti agdam market kuna ni Dr. Samantha Licudine ang manarimaan iti panangisayang kadda kadagiti akdang tapno iti kas takit maliklikan iti kakastoy a pasama ka agraira manen dagiti matmatay ading wen gapo iti rabies. So sa pet owners, again, punot dulo is being a responsible pet owner po. Ano po, pabakunahan natin, ibigay tamang pagkain, sapat na pagkain, tubigan, tamang pag-aalaga, hindi po tama na kinukulong natin sa araw, sa gabi papakawalan natin para dumumi sa community streets. Kasi kuminsan, hindi lang kuminsan, nagiging perwisyo po kasi ito sa bayan natin. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.